Pero mester ta cla si, cu no ta tur hoben tin algo malo di papia di Aruba Bootcamp. E opinionnan ta varia, mientras cu tin hende ta para riba cu e servicio den ta malo, tin otro ta agradeci e director pa su sosten y ayudo cu awe nan ta riba un miho caminda. Era un muchacho que robaba. Yo estaba en gang y también fumaba, le faltaba respeto a mi mamá, muchas cosas. Y en bootcamp me enseñaron cómo respetar a mi mamá. De cierta manera hablas como si tuvieras algo ya aprendido. ¿A ustedes allá les dicen qué tienen que decir o libremente es tu pensamiento? No, nos enseñas cómo hablar con la gente, cosas así. ¿Cómo ha sido el entrenamiento que ustedes reciben allá? Para mí es bueno. Yo aprendí con el entrenamiento que yo aprendí los daños que yo he hecho, los faults. ¿Cuáles eran tus errores? Mi error era como entrar a una casa, como el hombre no me dijo, no me hizo nada, entrar a una casa, robar, faltarle a mi mamá el respeto, cosas así. Anto, mi experiencia ta hopi bon, no, bon cambio. Stop di huma marihuana, cana den gang. Mi mama mes ta sinti su mes hopi great di mi, di cambio cu el a wak. E ta duna hoofdcommandant Gilbert Webb hopi danki. Anto, si, e ta hopi un experiencia hopi bon. Aparte di TD, nos ta siña con pa, con pa si bo perde un mondi, con asina, con pa landra, hopi hende cu no sa landra. Nos a haya diferente les na maneho, hopi di nan no sa hulandes. Anto, ta hopi hende ta bisa un cambio na scol tambe. Door cu mi no ta respet ningun juffrouw nan, mi ta coba na mama sin pensa, anto nan mes ta bisa cu tin un cambio. Di otro banda, hobennan ta vociferando cu e comandante y den hefe den e lugar ta actua manera un dictador y ta abusa di su poder. Asina tanto cu ora di caba di cana e ta pone nan laba su pia, pasa paña riba su pia y corta su uñanan p'e tambe. Cana, den caya. Anto, bra, ora nos a yega, el a kies cuatro mucha pa frega su pia, no? Pa corta su uñanan cu cone. Anto, el a kies ami, cu tres guy mas. Anto, nos a cuminsa haci. Despues, el a kies otro tres mucha, pero el a laga mi sigui frega su pia. Anto, mi a bis'e cu no por, cu men como cu men no por, porque bay bay laga nan hasi hasi push up cu bo, hinca bo den cashot cu bo. Despues, mi a bis'e tipo un hasi coi, despues ami no kier frega bo pia, bo tin hasi, anto el a hinca mi den cashot. Anto, mi a keda 3 dia trobe den cashot sin baño. Anto, ya no. Con bo a sinti? Malo. Mi no tata come bon, mi tata keda 3 of 4 dia sin come, nan ta duna nos pan cu beskem, y cuminda ta bin curu. E asunto aki sin duda lo sigui hala atencion di nos dilanti. E fastoso ta cu hopi hende ta opina, pero mayor mes no ta actua. Si di berdad e situacion ta asina alarmante, ora e mayor mester saca nan yiu afo. Tanto cu esey no ta sucede, ta duna impresion cu nan ta di acuerdo cu e maneho den pa cu nan yiunan.